An sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Inihatod sa indo kan si Ramson na production. Hello. Garo ka ano ayan. Araw pa rin ako, garo mas maliwanag ang mukha ko. Ayun, di na ako di masyado, apot ka na maitom. Grabe siya. May problema sa maitom? Ikaw ba may problema ka? Mayo ko. Speaking of maitom, may wino-workout kitang guest na maitom. Uy, grabe ka. Ayo. Sabi niya nga ni Abangan, nagipati itong, malitong parawian. Ayo. But anyway, Diyos Maray. Diyos Marhainal daw po sa indo mga kanatong natics. Asin, welcome na naman sa sarong episode kang Taga Bicol to the world. Ini po si Christina. Ini naman po si Bon. Nagparam tolos. Alright, so ina kanini, uwi na naman kita sa magayon na, ano po dyan? Urulay-ulay. Urulay-ulay. Actually, ang pag-uulay ng takasingon yan is kind of seryoso. Yeah, seryoso siya. Tapos ini mahihiling ta asin masusukat ta ang kaaraman mo pa sa bagay na ini. Sa sarong bagay na ini So, bago pala ng gabos, bago kita magpuan kan sa tuyong episode, buot ning pasalamatan ang gabos ng mga tao na nagsusuporta kan sa muyang podcast. Yes. Asin lalong-lalo na sa Taga Bicol Podcast Tambayan, si mga active dyan, si Tin Padaba, yan. Padaba po ika? Padaba may ka, asin si Dua, nalingaw ako eh. Pag di talaga ka mo active, nalilingawan mi. Day, salamat sa magbago man ka mo or magluma or kung ano pa man. Salamat pong maray sa pagsuporta. Asin siyempre dito malingawan si Armando Lasibal yan. Na perming nagdadawag, perming nakasuporta sa tuya. Salamat pong maray. Lalong-lalo ni dyan. Si Jay. Nagdadawag sa podcast. Yan. Asin si kabos ng mga tao na daing sawa. Arami na daw papaano may nagdadawagan sa muyang podcast. Kasi nahihiling mi man po ang ang komento ang sa indong mga pagdangog sa Spotify. Ayun, nahihiling mi kung may nagdadangog man umayo. Pero kasi kung mayo po nung tanan ano pa parata di ba? Yeah. Dahil man, ginigibo mi man lang ini kasi sarong sarong inisyatibo, sarong proyekto na sa paagi kang pagtaram mining Bicol sa pagkalot mi. Kasi ano ka? Kalsakas ng kalot? Dahil sa pag-uulay sa tradisyon. Day man siya ka-perfektuhan pero at least na taman giraray. Nagagamit. Oh, mas kasi kami nasa ibang bansa kami. So, daw talagang buot mi or pinipirit mi na magtaram nin Bicol. Kasi gusto ming pangatamanan or gusto ming magdanay sa muya. Kasi aram mo minsan baga pag pirang beses ka na or pag nasa ibang bansa ka na, arugani kang ibang mga Bicolano nakapanag-abot na ning Manila, panag-ulis na ning Bicol, Tagalog na. Diba? Saka may kasabihan ba kita na sabi nga nila, kapag di mo ginagamit, nawawara. Yan. So, yun yan. Ayan. Yan na. So, ngunyan po, sa tuya pong, ikaw mo meron ba? Sa tuyong pag tawan doon. Yan, tawan doon ang bulan. Ang bulan ng Oktubre. Kasi sabi mo nga may eleksyon. Yan, may eleksyon. Pero bago mag-eleksyon, magpuro pangadji muna kita. Iyo, kasi baka nakafocus na, baka pati si Kapitan, di man aram kung anong sinagdadalagan Kapitan o Kagawad. Di man hindi aram kung ano man talaga Kumbaga madyusan lamang sa tuyang mga Kagawad, Kapitan, SK na mga daralagan ngunyan na taon. Mabindisyonan lamang sa indang mga utak. Pero sa mga kanatong natics sa kasama nga nagdadangog sa tuya ngunyan na banggi, aga or udto o ano man ang oras, tatao pa ba po kamong magrosaryo? Yan. Speaking of rosaryo. Diba? Yan ang pag-uulay. Kasi ako kay Christine, nagdakula ako or nag-high school ako sa sarong Catholic school. So talagang tigtatawan meaning doon na kada Oktubre, kay puwan mong mag-rosaryo every morning bago magpuon ang aldaw sa inyong pagklase. Pero hapoton taka. Hapot tulos ay. Tanda mo pa daw mag-rosaryo. Si old version iyo pa man. Kasi baga ngunyan baga kaya grabe na so pagbabago.
So, aman niya mo, na ibinago na, di ba? Binago na ba ang aman niya mo? Oo. I think same pa rin ang aman niya mo. Na ibinago. Dati itong nasa, mga 90s kids, iba. So, aman niya mo, unyan binago na. Garo itong sa garo sa itong paglimimisa. Anong binago duman? Mapasayin daw ang kagurangnan. Di ba? Asin Dahil ang aman niya mo, dahil man binago. Binaguhab. Ang aram kong binago lang, si Minatubod. Dahil binago ang aman niya mo. Dahil ko aram. Sa Bicol. Siguraduhon mo, Sa Bicol. Ano na lang po nito ko kung sala. Oo, okay. Pero itong Minatubod yun din. Garo tigday man na talaga. Garo tinawan ng doon pa or tigtawan twist. Pero mo search. Okay. So, i-research na yan. Di ba, aman niya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo. Garo, basta may binago dyan si-search ko yan para mas okay. Mas malinaw yan. So, kami kaya kang ikakinadakulaan mo ang pagro-rosaryo. Kasi kung ka sa Catholic school, kami, bako man kaming Catholic school, pero inaapod kaming catechism. So, sa school sa elementary, katakod siya kang sa muyang subject. May kumaga, tigdagdag siya sa subject may kadtoyo na catechism. Catechism. Which is elementary hanggang high school. Natigtutok na talaga. Yeah. Pero ang pinakamagaling duman, kang elementary kami, talagang very man ka ako kaduman. Very, apod kaniyo. Talagang man ako sa pagiging, di man masyado. Religyoso lang. Kasi, asar man akong sakristana. Okay. Oo. So, na-practice ko kumbaga. So kamo nagro-rosaryo din kamo sa kumbento kadto. Kumbaga saka may mga kami itong mga nagli-lead ning rosary. Tapos, 'di ba? Ka tong mga time na pag-araw kanin October, tapos kapag May ba 'yon? May ata 'yun eh. Itong marosaryo ka muna bago itong kwagberan man itong garo ka mo sa Flores de Mayo aro kaya nagpapangaji muna. So kami mga nagli-lead katong. Pero di ba normally sa sa Bicol bago magpuon ng misa kasi ang aram ko sa Muya duman sa parish na tig sa simbahan ko bago mapuon ang Santa Misa halimbawa si inot na misa nin pagkahapon or si inot na misa nin pagkaaga ang ginigibo ninda nagro-rosaryo na muna. Yeah, ngunyan kasi iba guna din mayo ng araw kaya na nagro-rosary mo na kadaklan individual na lang itong mga gurang na naka-green. Yan. Dahil na talaga siya itong pinapractice na igwang sarong panganam para sa pagrosaryo talaga. Pero normally talaga kadto ewan ko, di ko lang aram kung hanggang ngunyan pigpa-practice pa. Sa iba siguro pero kadaklan sa sentro di ko nahihiling masyado na pa-practice nila bago magpuon ng misa, Santo Rosario muna. Okay. Ang ako kasi kang kaakingan ako, garo kinadakulaan minaman sa harong. Even though na dahil kami nagro-rosaryo sa simbahan. Kasi 'di ba, talagang marosaryo ka sa simbahan. Kami ang ginigibo is that kada banggi garo nag-initiate kadto si mama ko kadto na magrosaryo kami kada banggi. So, ginigibo mo siya na pag-aalas 6, dapat nasa laog ka na nin harong. Yes. Nasa laog ka na nin harong. Tapos, dapat preparar ka na. Mag-prepare ka na, maglabar ka na. Tapos, dapat pag alas 7, nakatugaw ko na sa atubangan kang altar. May diba? Rosaryo ka na. So, kunyan, ang ginigibo mi ka to is that, kami, may pamphlet kaming sinusunod sa pagro-rosaryo. Kasi syempre, kay puan mo maninggiya para at least day mo malingawan. Yeah. 'Di ba? So, yun ang inaano mi kadto, pina-practice mi kadto. And then yun lang yan hanggang sa nakasanayan mi na ito pati kompleto na ang ginigibo mi kadto pati ang pati ang litania. Nag-research ka? Sige lang. Padagos ba? Mga tataramon lang. Yan, aman nga mo na yung kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasa mo yan, kahadian mo, sabi mo magdatong, di ba? Magdatong kasi ang kahadian I think, ibang Bicol din kasi yan okay. Kasi may Legazpi Central ata din, tapos may Bicol na Naga.
na dialect. Yan ang pagkakaaram ko eh. Iyo. So, may man binago. Same pa rin. Ang naano lang siguro is si Word. Siguro. Si Word okay. lang. Kasi ang pagtubod I was corrected. Okay. Ang pagtubod kasi talaga is talagang medyo nagbago din. Na medyo may talagang binago. Oo. Ayun. But anyway, so yun ang balik kita. So, kamo pala sa simbahan mo napapractice ang rosaryo? Saka sa school. Saka sa school. Yeah, pero kami masyado napapractice sa muyang pamilya. Kasi kami man lang katulog dati ni Lolo eh. Daw kami ko duwa lang kamo ni Lolo. Si Lolo, ang aram sa nakatong panganji, pang ama niya mo. Ayo. Never, ito ang nahiling kong gurang na nagmintis ang bangging nagpanganjing ama niya mo. Ayo. Pero dito nagsisimba. So lang talaga, pangadya. At least maski pa paano, nakakalingaw. Kasi ang sabi ni Itay, masimba ka man lang ngaya, pero ang mga katred mo ngaya, mga magkakasala ka sa ngaya, di ka sa ngaya magsimba. Di magtuwa ko sa pinakainutan. Parehas man lang ngaya, tapos ito ngayon nagbabasa ng liturya. Ito bang mga... Para muda, para... Parehan. So, kada kulon siyang dahilan, kada ko lang pagparapirit. Diba? Sa bagay, minsan kasi baga, pa nagsisimba ka, tapos, itong dahil mo habo mo bagang magkasala. Magkakasala dahil mo man talaga intensyon na magkasala by that time. Pero itong may kapintasan nagtataram sa atubangan, nagbabasa kang liturhiya. Talagang medyo may kapintasan din. So medyo napipiritan ka na magkasala. Lalo na kapag yaon ka mo sa salit na lugar. Oo. Kaya nga baga pag halimbawa sabi nga katong magurang ko. Daw ngayon magtoko ka nga sa inutan kang simbahan. Pagruluwasan man nga, puro sa ng mga chismosa. Iyo. Di ba? Kaya minsan, garo makasalaon one. Iyo na nga niyan, ang tigkahabo nito. Kaya di siya Pero ika na mismo, may kasalan na sa mismo sa sarili mo. Kasi nag-judge ka. Tulos. Nag-judge ka tulos ng tao. Kasi di ba nasa yan? Magkasala ako, makuring ka yung kasalan ko. Iyo. Itong sa isip, sa tataramon. Sa gibo asin. Sa kapabayaan. Iyo. Diba? Actually, iyo nga, basta sinasabi ko, so Itay. Yan nga ang niya. Yan ang niya, ang prinsipyo na kaya habo nila ang magsimba. Pero at least maski pa paano, nag-rosaryo man lang ko sa loob kang araw. Halawan da kaya. Oo. Malo yung pasensya. Parehas mo man Ako, nagpapangadya man ako kanto dating araw kayo. Lalo na kapag ma-quiz. Sa mga paradangog dyan. Di ba? Number 5 na, nag-rosaryo. Nag-rosaryo ka pa. Pag may mga may quiz ka mong maarabot or kung ano pa man na may sakitan sa buhay. Kadaklan, di ba? Tapos kung may pasasalamat ka, pag nunubela, yan ang mga tigigiri ko. Na rosaryo. So, ano experience mo sa rosaryo? Kami kang college kami, since nag-lead ako naging campus ministry president ako. Taray. So, nagkagawan kami itong Living Rosary. Yes. Ang huna ko kayong Living Rosary, itong pahali na si Rosary, itong patapos na, yung pang Living Rosary is human beads. Yes. Yan. Ginibo mo yan elementary. Ang gumana ko itong Living Rosary talaga. That's month of October, right? October. Oo. October, yeah. Tapos, ang iba nga may may gibong rosary, pero hali sa balloons. Ayo, yan. Diba? Balloons. Sa muy agad to, kang college kami, ang Living Rosary is that every beads may kapot na kandila. So, kasi di ba malaw ka? Malaw ka ng amanya mo. Duman ka nga sa pwesto. Ito, magibo ka mong dakulaon na rosaryo. Tapos malaw ka. Tapos duman ka sa pwestong ito. Yan. Di ba? Minsan nakakasupog. Tano? Kasi minsan, di ba, halimbawa, day ka proud sa boses mo. Itong nagtaram ka, tara ka kurang. Garay ba? Itong araw ka yan. So ang Living Rosary sa Indo, kada saro mataram? Yung mataram. Wow. Sa muda may saro lang nag-lead sa muya. Tapos pag inapod mo ba, inapod na. Ito ba, inot na misteryo. Malakaw ka lang. Garo mapasok ka. Oo. Sa andarami ata ka to daso kundi ako napapasala. Ano, school yan? Elementary. Elementary school. Buong klase mi. Tapos, mga tao na gusto mag-volunteer ito sa Ginibo. Sa plaza kami, sa Kagliliog Plaza kami gibo kang Living Rosary. Nag-practice kami kayan. Tas ang iba nga bako naman sa pag-rosary ang tigin si mga tigihiling sana so mga krokrash. Ayan. Si mga aki pa. Kami kato, college kami, is ang gibo mi kato, nakalinya si tao. So, sa halabaw na linya. So, halimbawa, malaw ka na, papasa sa imo si Mike. Ika nga, talaga gorang nan mo.
Tapos masimbag na Ay, grabe ang pressure ka yan. Ay, grabe ang pressure. Kaya kumbaga, ini-encourage mo yung gabos na, ini-encourage mo yung buong campus na magkaigoning participation para sa Living Rosary. Medyo syempre, religious siya. May man sa imong i-judge. Kumbaga, ang main purpose mo lang kato is be part, maging parte kang Living event, Rosary, event na to. Lalong-lalo na kasi after ka to, may libreng rosaryo, saka may libreng pagkakan. May man sa mo yung libreng rosaryo, pagkakan. Sabi yung libre na lang kato, bindisyon. Ano man talaga? Matik na yan after kang Tapos kang kang high school kami, the whole month of October, talagang marosaryo ka. Yeah. Bago mapuo ng klase. Wow. Halimbawa baga ma-flag ceremony kami. So ma-flag ceremony kami, nakalinya baga sa quadrangle. And then pagkatapos kang flag ceremony, mapuo ng rosary. So habang naglalakaw ka mo, paduman sa rooms nindo, nagro-rosaryo. So buong campus madadawag mo na nagro-rosaryo. So yan ang practice kang ang school mi kato Santa Monica Academy. Ngunyan La Consolacion College na. That's Catholic school. Catholic school. Yan ang yan ang mga practice ninda. Pero di ko aram sa ibang Catholic school kung araw kayo ng tigpa-practice ninda. Di ba? So, ngunyan na aldaw, pagtatawan taning importansya doon. Tapos, refreshment para sa mga kanatong natics na nagdadawag. Ngunyan, kung paano, or kung ano ang parte kang sa rosary. Nakakahiling pa po ba kamo mga rosary? Oo, igwa daw kamo ning rosaryo na sa nindo, sa bag nindo. Or kasi di ba minsan may mga bracelet na may bracelet na, may necklace ng mga rosary, pero ngunyan ako talaga never nawaraan ang sa kuyang bag ning rosary. Oo, tapos ikayo man. Iyo. Minsan nalilingaw siyempre pa nagbabalyukan yung bag. Iyo. Diba? Pero at least talagang nakagawian na kang mga tao sa Bicol or lalo na mga kanatong natik sa dyan na maglaag ning sarong simbolo nin pagiging pagiging Katoliko. maka-Diyos. Oo. Yeah, kasi ang Bicol is talagang natural na sa tuya ang pagiging relihiyoso. Diba? Kasi nga, sa Pilgrim City capital. Diba? So, yun na yan. Ang actually, sa Santo Rosario, may tulok itang atang pangajion na permitang nababanggit na very popular. Yun na to si Amanyamo. Oo. Tapos si Tarakagurangnan Maria. Tapos si pang-apat itong Glory be to the Father, itong po diyan at ang Kamurawayan yan. Kamurawayan sa Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Yan kapinuunan. Yan bago na nga niyan ang Kaya may mga binagong tataramon lang pero iyo man giraray sutot. Oo. So ngunyan ang sigiya. So pag duman mo sa cross, giya sa pagsanto rosaryo. Ang pinakainot kayan, mahihiling mo si Rosario. So araw gani katong nangyari sa muya kang sa Living Rosary. So itong nag-compose kami ng pirang katawo na mahugis kang cross. Oo, huna ko may nagbitbit cross. So sarabay-sabay yan naglalakaw. Okay. Di ba? Oo. So ang cross, iyan po ang nagsisimbolo kapang tandaan ng Santa Cruz. Which is, ito si sa ngaran ng Ama, di ba? Okay, Espiritu Santo. Tapos Credo Apostoliko or ang pagtubod. Minatubod. Oo. Igwan din ang sabi ni Digdi, sa pagtandaan ng Santa Cruz, igwan din sa pagtandaan ng Santa Cruz, kagaroon na niya mong Diyos, agawan mo kami sa samong mga kaiwal, pangalan ng Diyos Ama, Aki, Espiritu Santo. So, igwa pa siya ning bago mag-Diyos Ama, Aki, Espiritu Santo. Igwa pa siya ning ibang I don't know, kasi hindi kasi nakuha lang ni sa internet. Oo. Kasi talagang nagkaigwa kaming dikit na research para sa episode na ini. Saka para at least matawan taning kasi sabi ko nga na sa may binago. May iba si takad to Iba si may binaguman. Gawi takad to. May binaguman pero I think pares pa nagad ang pangajion, di ba? Ang process. So ngunyan, digdi sa pagtandaan ayun nga sa Apostles' Creed, medyo nagbago na rin. So kung kamo buot nindo mag Santo Rosario, siguro pa nagsisimba ka mo, may nababakalan man po dyan ng pamphlet. Saka may naitatao din ng pamphlet. Saka, very high-tech na ngunyan eh. You can just, search it. Print it out. I think mayroon igwa ng apps. Oo. Igwa ng apps sa cellphone na minsan daw, aday ka na magpangaji.
Igwa ng recorded sa sa cellphone mo. Sa ano pala yun, natandaan ko, katong init ng mga panahon, pag aalas 6, ang radyo mo, pag nilaag mo sa AM, itong, I think, Caritas ata ito eh. Caritas to sa Naga. Na kung saan, nagpiplay sinda ng rosary. Yeah. Hindi ko lang aram kung alas 6. Tapos susundan ka ng Salve Regina. Wow. Hindi ko na Salve Regina or basta yun na yan. So, magayunon, kung di ka makapagpangaji o at least i-turn lang nindo ang radio nindo para sa Santo Rosario, then pwede na. Ayo. Diba? So, ang sunod duman sa sa cross, igwa katang itong tulong beads. Hindi, sarong beads muna. May saro pa ba ganyan? Then, ang ginatao ko si kang cross. Arin. Kaya na, sige, kang pag Santo Rosario, may mahihiling ka duman. Si Inot. Pas panduwa pala, itong sarong dakula, after kang cross, iyo po ang amanyamo. Ayan, amanyamo. Tapos, si Tulo, yun ito si Tarakagurang ng Maria. And then, may masunod dyan, yun ito si Kamurawayan. Ikaw ba itong sinasabi itong, di ko lang aram, ito ba ni? Ini. Yan. Horacio Fatima. Basta itong sinasabi niyang... Bago ng tataramon niyo. Bagong tataramon yan. So, inang ginigibo yan every bago matapos na itong, pangajion. Jesus, kagurang nan patawada kami kan sa mga saalan, ligtasan kami sa kalayan ng impyerno, dara kami sa langit, ang gabos na kalag. Urong na itong nangangaipong gayo kan sa imong pagkahirat. O Maria, pinangidam dahi ka taning karagnal, ipamibo kaming mga minadulok sa imo. So every after kang kamurawayan, kang sarong misteryo. Oo, sinasabi mo yan. And then saka masabi na naman kadtong pangadwang misteryo, inot na misteryo, iyo yan. Yan. So ngunyan, garo process man lang, di ba? So amanyamo, tapos sampulong Tarakagurang ng Maria. Ayun. Basta sa pinakatahaw, itong panglima, duwayan na parte. Si Inot na parte kaya, Inot na misteryo, maamanyamo ka. Pero ang pinakapanghuring parte man kaya, ito nang inapon mo nga ng Salve Regina. Salve Regina? Di ba paikot yan? Oo. Oo. Panlima, si pinakahuring parte kang digdi sa tahaw. Ay. Di nagdadungog si Bong. Bako siyang Salve Regina, Salve Reina. Salve Reina. Sorry. Salve Reina siya. Sina palang to si Peña Francia. Yan, Salve Reina. Tapos, ang ginigibo po kayo mga kanatong natik. Halimbawa very early na ni. 2027 ni. Bago. 2027? 2017, I mean. Sorry. Yeah. So actually, igwa pening na halimbawa baga, Inot. Si Luma. Inot Tarakagurang ng Maria. So sa pangadua, ang masunod, si Malid na ang masimbag. Yan. Dakol pa to, di ba? Oo. Dakol pa to. Ipamibi mo kami, mga kaya na, tataramon. Tapos after ng Salve Reina, igwanin itong inapod na litania ni Virgen Maria. Pero most likely, kapag nasa school, kapag nagmamadali ka na, dahil naman masyadong ginigibo ang ang litania ni Virgin Mary. Ang ginigibo na lang sa muya is talagang diretso na itong itong inapod nindang itong Cordero ng Diyos ng pinanginakan. Basta so ipapasaro-saro to ba ang mga ang misteryo para sa inda? Ipala niya Ikaw pakita ning ning misteryo. So actually ang dinagdag lang na misteryo digni is the Huwebes. Ang pagkakaaram ko, high school kami kang dinagdag ining misteryo ng liwanag. Misteryo ng liwanag. So totally dati igwa lang siya ning tulong misteryo. So ang lang kato talagang may schedule. May schedule ang kada misteryo. Kada aldaw. Kada aldaw may iba-ibang misteryo. Pero normally pag gurang ka na ito bagang grabe ang devotions. Grabe, tuom na talaga ninda, no? Talagang, siguro naman, matutuo mo talaga kung araldo mo talagang ginigibo, di ba? Pero one time ang sinasabi ko na minsan ng mga gurang kapag ang devotions ninda, maisindang Lunes, Sabado, so ginigibo ninda, talagang inuurotro-otro. Si apat na misteryo ginigibo ninda. Tama. Yan. So, ganyan, igwa kita ning pag Lunes as in Sabado, igwa kitang inaapod na misteryong magaya-gaya. Yan ang kinadakulaan ko. Iyo. Ngunyan binago nanda, maugmahon. Maugmahon. Yan. Ang enot, pagbareta ka na ng Hail kay Maria.
pagsungko ki Maria sa iyang Pagsungko ni Maria. Ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Tapos ang pantulo iyo man si pagkamundag ni Jesus sa Belen. Pagdulot ni ina ki Jesus sa templo. Pagdulot ni Maria. Ayun ba sabi ko? Pagkakuan ni Jesus Ikaw na lang magbasa. Pagkakuan ni Jesus sa templo sa tao ni mga madudunong. Sa tao ni mga kahadian. Yan. Kumaga ang mga ninda, ito lang tong mga nangyari kay Jesus. Ayo. Which is ayun na nga ito si Garo go kitang inaapod. Garo siyang Lunes Santo, Sabado. Garo araw kaya. Tapos ina ni sa Martes, yun na ning misteryo nin mamundoon. Inang Garo very ang pagpamibi sa tatamnan ni Gethsemane, which is nakakamundo, di ba? Oo. So, ini si pagkapako ni Jesus Christ Paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Oo, yan. Tapos, ini ang pang-corona sa tunok, pag-corona nin tunok. Sa tunok nin tunok. Tapos ang pang-apat, pagpaasan kan krus sa Kalbaryo, as in ang pagpako, as in pagkagadan sa krus. So talagang mamundong. Martes and Biyernes. Kumaga, Biyernes Santo. Yeah, Biyernes Santo. So ini si pagka suffering. Suffering of Jesus Christ. Oo. Tapos man kitang Miyerkules as in Domingo, si Jesus nabuhay liwat. Oo, nabuhay liwat. Tapos si Jesus suminakat sa langit. Espiritu Santo na hiling sa mga nagpahiling daas sa mga apostoles. Si Maria Santissima ay sinakat sa langit. As in, si Maria Santissima kinuraan. Santissima. Parehas kita sala-sala. Kinurunahan na reyna nin langit. Oo. Iyan ang misteryo ning mamurawayo. Oo. Iyan si kinadakulaan tang inot na tulong misteryo. Tapos may dinagdag sinda, which is ina nga ito si misteryo nin liwanag. Liwanag ni Kristo. Ayan, di mo arkin, di ba? Ano ang inot? Iyan si pagbunyag ni Jesus. Oo. Tapos, pagbunyag pala kay Jesus, buong pagbunyag ni Jesus. Kasi ang pagbunyag ni Jesus, si Jesus ang nagbunyag. Oo. Binunyagan pala si Jesus ni Bautista, ni San Juan. Oo. Okay. Sunod, ang kasal sa Kana. Tapos, ang pantulo, pagrukyaw kan kahadean ng Diyos. And then, ang pang-apat, ang transfigurasyon. As in, panlima, pagtugdas kan Eucharistia. Ayan. Actually, kang natatandaan ko, Christina, kang high school kami, diniscuss mo yan Kung ano nangyari. Pasaro-saro? Diniscuss mo talaga yung pasaro-saro. Kasi may religion sabi kami. Mm-mm. Na everyday talaga, may pag-ulayan kami more on religion. Unlike kang ibang nasa public school, which is the catechism, minsan sarong beses or 2 beses. Pero normally ang ginigibo, sarong beses lang yan sa sarong bulan. O minsan nga once in a blue moon lang kapag may nagdudurman na katikista sa eskwelahan. Diba? Tanda ko pa kapag may, di ba, catechism, may mga exam, mga quiz man nga. Tig-ini sa mga saro sa mga kina-quiz ninda. Fill in the blanks or like, ano nga ang mga misteryo ng liwanag. Ano 1 to 5. Yan, di ba? 1 to 5. Oh. Pero, ito, ang sarong experience ko kasi is that, sabi ko nga sa inyo, nagpapangaji kami with the rosary, with the family, every night kanto. May one time ka to, na may aram kung kinawatan kami ng anghel or may demonyong nagpapaligid sa muya. Kasi minsan, nagro-rosaryo kami. Itong seryosohan ka, boss, bigla ka nalang napapangirit. Itong mangiririt na lang kami. Diba? Itong mangiririt na lang kami, boss. Iyan ang mga tao mong sinasabing udok sa buot ang pagpangaji. Kasi yaon pag nagpapangaji ka diba araw ka itong pagpangaji ni Jesus? Diba? Si taning bagay, nagkakawat sa iyang payong. Di mo masabi, ako, for me, di ko man masabi na porket nagrosaryo, kay puwan mo na maging seryoso. Sinasabi ko lang ang halat lang ha, tanggon mo. Sinabi ko niya ako, sometimes niya ako, ang pagpangaji, minsan iyo yan si ang kusog ni taning daa. Ayun, napapagrabe. Naghihing-hing. Oo, kasi kita nga na tao lang na si Jesus na mismo, naka-experience siya kaya na siya nagpangaji, si taning yaon sa iyang nagkakawat sa iyang. Ayan ang sinasabi ko na talagang di mo maiiwasan minsan na kapag ikaw nagpapangaji, mas grabe ang talinga, ang pagdangog kang mga taning. Oo.
Pero sa mo, si experience okay, me, si experience me, day mi aram kung talagang kitaning to or talagang partito kang pagro-rosaryo eh. Ito naging ngiririt kami. Kasi, ang ngirit mi is maugma eh. Maugma kami na itong pinadagos mi panagad si Rosary. Pero ito, napapangirit lang kami. Tapos there was one time na ang nangyari ganito na nag-rosaryo kami. Si Togang kong bunso. Si Togang kong bunso. Itong tongkaan na. Itong tongkaan. Uy, di ka. Cut off na ka lang man. Sorry kapag nagpapangaji ka sa kayang simbahan, itong itong presente talaga si Taning. Pinaka oras na ikatinutungka. Ayo. Si presente si Taning kasi nga tigtitintaran ka na dahil ka magpangaji. Di ba? Pero ito nga sabi mo nagingiririt kami, padagos mi pananggad si pangaji. Padangos gani, pero dahil man ka mo seryoso. Sabi nga di ba ang pagpapangaji ka niyo, dapat taudok sa buot sa seryoso. Di man girari si Taning, mag-iyo ka. Oo, iyo pala. Di sabi natin ng iyo. Ika na ang tama. So, tapos igwa pa kasing nangyari kung taano kami nagngirit. Kasi ang nangyari is nami-mix up mi si words. Ikaw baga minsan pag permi mo ng pinapangaji. Tapos gano'n may makawat sa utak mo ito. Siyempre, nagpapangaji ka. Pauro-uturo mo lang si ginigibo mo. Kasi ang rosary, di ba, is repetitive prayer. Tapos minsan mamuro ka naman. Tapos itong minsan baga, itong nag-aano ka pa lang, tatar ka gurang nan Maria. Pero Santa Maria. Iba na ang mo, sisimbag na tulo si sinasabi mo. Tapos napapasa. Siyempre, napapasa tao. Yeah. Di nagingiririt ka mo. So, it's one way na ina-alert ka na magbalik ka ulit sa pagpangaji. Yan. Tama. And then one time ka to, nagturog ako duman sa uncle ko. Sa uncle ko one time. Dahil ko man aram na sa palan, every night, nagro-rosary. Tapos, ang ginibo ko, sabihin, marosary. Si Dico, nag-rosaryo to every night. So, nagtuko man ako. Tapos, duman ko na nasabi na, ang pagpangaji ng Santo Rosario, ang pinapangaji kasi ni Dico kadto is makaluma. Ganun makaluma ang sinunod niya na booklet. So, iba ang tataramon, pero same meaning. Karon yung sinasabi ko sa imong amanyamo, di ba? So, iba rin iba ang wordings niya. Tapos may dinagdag siya na, di ko aram kung ito kinadakulaan niya or iba. So, pero ang duman kasi, ang main thoughts kasi duman is that, nagpapangaji ka mo together with your family. Di ba? So, iyan talaga ang meaning kang Santo Rosario is that, together, the family, intact together, and pray together. The family that prays together, stays together. And bless. And blessed, diba? Yeah. So, inang hinahapot ko, nasabi ko, igwa pa daw sa presenteng panahon na pamilya na pagkaka-alas 6 or bako man alas 6 na bago magturog, nagsasanto Rosario. Yan. Yan sa mga magiging challenge kapamilyang Bicolana. Oo. Di man pinipilit ang ibang relihiyon. Kasi siyempre may iba man silang paniniwala. Yeah. Pero ang hapot mo dyan is, si Katolikong Bicolano, nagpa-practice pa daw si Daning. Or haram pa daw siyang generations mo niyan. Di ba? Halimbawa ako, content creator ako sa Naga or sa Bintanang sa Bicol. Gusto kong magduman sa syudad. Tapos haputon mo, itong shotgun interview. Yan. Ano ang pangaduang misteryo? Yan. Diba? So garo, kaya mo pa bang mapakajing aman niya mo? Yan. Diba? So garo garo tawan man kita ning awareness bilang sarong Catholic youth na sana pangatamahanan ta. Na sana daita waraon sa satuyang tradisyon ang pagro-rosaryo. Lalong-lalo na sa pamilya na kung saan dakulang aktibidad sa sarong pamilya na nakamo nagpapangaji sarabay-sabay. Kumbaga garo iba ko lang sa pagmati, di ba? Na itong nagpapangaji ka masabay-sabay. Oo. Kung kukumpara mo niyan, grabe na talaga ang pinagbago kang mga tao. Yan. Isipon mo na lang ultimong magurang bago magturog cellphone ang kapot.
Pagmata, cellphone na. Guilty. Di ba? Imbis na, noy, tara noy, mara, mapangadji lamang kita ng Santo Rosario. Tukdoan mo si aki mo na mag-Santo Rosario para at least pagdakula ninda, maipasa maninda sa mga aki ninda. Para dahil at least magadan. So, gawi na ginigibo ta. Oo. Kaya kami bilang sa parte kang taga Bicol Podcast, buot may talagang ihiras or tawan talaga ning doon ang pagsasanto Rosario. Kasi ipo ni si Bulan na kung saan tinatawan kita ng awareness. Excuse me. Tinatawan kita ng awareness na na adalon ta pananggat. Di ba? Saka, ano ba ang take mo hindi? Ako ang take ko digdi dakulaon. Na hilingon mo. Maghiling ka sa sa Facebook wall mo. May naghiling ka daw, may nagsagi daw dyan sa wall mo na about Santo Rosario. Picture lang ang iba. Pero may katakod na pag sinir mo ngayon niyo, makakaigwa ka ngayon 1,000 pesos. Ginamit pa si Mahal na Diyos para lang magkaigwang followers. Followers and shares. Diba? Ayun. Kadakol nagigilibo ka yan. Diba? At minsan nga, nailin mo pa ang picture ni Jesus. Pag sinir mo ngayon, mo ngayon sinir, 13 years na bad luck. Mamalason ka. Diba? Pag ngayon nag-follow, mamalason ka. Okay, sa pala, sa mga tao nagigiribo ka yan, sana punduhan nindo na sana dain nindo gamiton ang Mahal na Diyos para lang sa saro yan sa mga mag-grow kan sa indong social media. 10 commandments ni Lord, di ba? Dain mo basang-basangon. Yeah. Yan. So, ina nga nito, ano nga ito sabi ko? Take mo. Ang take ko, digdi. Na, ina nga sa hapot ko sa imo, na hilingon nindo, pagka mo nag-scroll, mga ilama kong mahiling dyan na nagsishare ng Santo Rosario, kung paano magpangadji. So, ngunyan, it's time. Sa mga nagdadawag na kanatong natics na, it's time na siguro magtaon ng awareness na sana kamo mismo maging instrumento sa paghiras kung paano magpangadji ng Santo Rosario. Tapos, pangadua, sana bawason ta si mga kanegatibuhan sa buhay na sinishare ta sa wall. So, October, bulanin pagro-rosaryo. So, iyo man lang ni ang iyo man lang ang take ko na sana kita maging instrument. Yan. Ako man take ko, sana po pangatangamanan ta ang Santo Rosario kasi very simbolo siya ng pagiging banal. Diba? Tapos, sana miski bako lang sa October talaga ginigibo niyo. Kung ang October lang saro sa mga emphasis or doon para kamo gibuhon inihong Santo Rosario. Pero sana maging maging gahawi giraray siya kan sa tuyang pagkabuhay, lalong na sa tuyang mga pamilya. Siyempre, ang gabos na bagay nagpupuunda sa pamilya. So, sana itong si ta or si ina ta or ikaw na mismong aki na nakakahiling or nakakaaram na tama ang gagibuhon mo, i-share mo. And then sana sa satuya man pong mga kapadian o sa satuyang simbahan mismo, sana magkaigusin ng proyekto na buhayon giraray. Igwa. Dahil sige. Sige, go ahead. Dahil gusto ko lang na itong itawan nindang doon na talagang i-push ninda giraray, ibalik ninda ang Living Rosary kung pwede, ninda ang catechism doonan pang maray kasi di ba ngunyan nga di ba sa K-12, I don't know kung meron pang catechism. Sana igwa pa. Ang sailing ko kay Christine, igwa pa siya Pero tinutok do pa rin kasi I believe na sa Catholic Church, lalo pag sa Santa Misa, tigdadaon naman ni doon ang pagsasanto Rosario. Pero ang sinasabi ko lang, ang kasi ngunyan, iba na ang generation Kaya na nga So, yun nga ang take ko. Gusto ko lang na sana maibalik si dating talagang itong pagiging agresibo kang mga Bicolano na talagang maging pangatamanan ta. Ito hong pagiging banal kang Bicolandia as a pilgrim. So, sana magkaigwa pa katang halawig or dakulang malawak na proyekto para daimawara si Santo Rosario. Yun man na to ang gusto kong isa. Yeah. Ano man lang napuon man lang yan duman sa mga parents mo niyan, sa mga magurang mo niyan. Yeah, yun nga yung take ko kanina. So, yun na nga niyan. So actually, lang ang simbahan, reminder lang ang simbahan, pero mapuon pa ng ganyan sa pamilya nindo. Kasi ang sabi ko adig di sa bago, di ba? Na sana maging instrumento ka mo na pag-share nindo sa wall nindo, mag-share ka mo ng pagro-rosaryo. Di ba? Kaya, lang yan. Kaso minsan nga lang talaga, di ba?
kamo naman ang mismo nagigibokan sa indong mga pagiging sumbikalan na tao. Na minsan may mga tao na pa-share man niya ng Bible verse, pero ang gawi-gawi man niya sa demonyo. Ay, naku. So, dapat maski pa paano, mag-share ka mo, pangatawanan nindo. Oo. Tanganing or sabi yung tanang nakakagibo ka mo ning kasalan, i-share pa ng ganindo. Kasi aram nindo, iba pa ng God na itatao nindo or nahihiras nindo sa ibang tao. Saka sana pahalagahan ta ang kulturang pagiging Katoliko. Kasi kultura ta na kaigo ning magpangadya ning rosaryo. So, yeah. Yan lang. So, yan. So, ini po si Bon. Ini man po si Christina. As in, ini po ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ani ang taga Bicol to the world.